«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Признать. Таныу. Признать незаконным. Ҡанунға ярашһыҙ тип таныу. Признать незаконным. Ҡанунға ярашһыҙ тип таныу. Увольнение медиков скорой помощи в Ишимбае признали незаконным. Ишембайҙағы тиҙ ярҙам табиптарын эштән сығарыуҙы ҡанунға ярашһыҙ тип танығандар. Увольнение медиков скорой помощи в Ишимбае признали незаконным. Ишембайҙағы тиҙ ярҙам табиптарын эштән сығарыуҙы ҡанунға ярашһыҙ тип танығандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».